Escucha, detente un segundo y escucha. Un sonido ha surgido del firmamento, una trompeta desconocida, un eco del juicio venidero. El cielo ha hablado y muchos no quieren oír, pero ¿qué es lo que realmente nos están diciendo estas señales que resuenan desde el cosmos? Una frecuencia ha sido captada, no por casualidad ni por cristianos, no por error, un sonido que recuerda a las trompetas descritas en el Apocalipsis, una señal de radio, un mensaje desde lo alto. ASCAP J1-839-0756 es un misterioso objeto en el espacio, y cuando digo objeto, puede ser un ser, puede ser un objeto, nadie sabe exactamente dónde es que está, pero ha lanzado